En ce dimanche de mai, un soleil de plomb préside aux festivités du village. Les lourdeaux locaux y sont à l'honneur. Il y a de la saucisse pur porc accompagnée de fritailles dégoulinantes de graisse, du bric-à-brac de choix et de la bonne grosse musique à beau vider. Enfin bref, de quoi contenter l'étable de bipèdes adipeux du coin, venus se rassembler pour festoyer dignement en ce jour de toutes les légèretés autorisées, autrement dit, de toutes les pesanteurs provinciales du moment. L'astre brille et brûle les participants de cette vague kermesse. Quel bonheur à leurs yeux que de pouvoir être présent à ces réjouissances dominicales sous les feux les plus ardents de Phébus. Plus ils ont chaud, plus ils assimilent leur inconfort, leur transpiration, leur soif, leur rougeur à la suprême félicité estivale. Et enivrés par la flamme solaire, tous se persuadent que cette touffeur qui s'abat sur leur barbecue, leur buvette et leur front ruisselant est une bénédiction que du haut de leur casquette aux couleurs du Tour de France et aux marques de pastis, ils le savent apprécier à sa juste valeur. Dans mon regard d'esthète, je me réjouis de la pluie à venir, percevant à l'horizon la rafraîchissante annonce d'un orage qui, en plus de nettoyer l'atmosphère polluée par cette obèse humanité en proie à ses lourdeurs les plus désolantes, abreuvera la terre d'une onde glacée et vivifiante qui contribuera à chasser les derniers adeptes de la friture et de la cochonaille, tout en abaissant la température à la vingtaine de degrés Celsius congrus supportés par les belles gens de mon espèce. Je ne comprendrai décidément jamais cette population grossière et festive qui, dans les odeurs de graille, entourée du fracas des trompettes municipales et sous les ardeurs d'un printemps plus cuisant que l'été, se sent aussi à l'aise dans son marécage d'imbécilité et d'insignifiance qu'un poisson dans son eau claire.